Zdravo, draga ekipo! Dobrodošli u svijet mašte, avantura i čarolije! Spremni? Krećemo! Dobro jutro, bebice, sunce te pozdravlja, esik. Mali dan počinje, osmijeh se pojavlja ni. Kašica je tu, mala žlica, njam njam de. Beba jede polako, sve je fino, sve je san. Pelena je čista sad, Beba smije se, gleda svijet.